drop it bella a tutti raga raga mi raccomando prima che inizi il video mi raccomando andate nello shop giù in basso a destra mi raccomando allora raga supporta un creatore ticos gara 4 2 2 3 c'è un ottimo maggio tira raga mi raccomando grazie mille per chi lo farà e grazie mille del supporto grazie mille boys bella boys ti lascio al video grazie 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 no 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 Oh cazzo Gabriele Oh sì Stasera tu ci sei A me a volte Mi rassistito spostati vero figa Ah vabbè mi rassistito Ma figa ma sei da controllo No da putà Capo team stia calmo per poco No da putà There you go Salvi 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 No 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 vai chicco Tipo c'è di più pure io Mi dispiace Mamma mia Raga no, raga no, raga no, raga no, raga no, dai Dai no, parliamone Dai, dai, dai Vai Gabri, ti fa per te Vai Gabri Perché? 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 Perché fate fuoco su di me? Perché il timore era mio, non ce l'ho mai pensata Sì, strunz No, mi è passato attraverso il muro, che balle Ho continuato a trovare che tanti ci andavano sopra Gli stanno sudando le ascelle Gli stanno ascelle Ho un HP Stammo, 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 stammo Non stammo, non stammo, non stammo Non ci credo, safe di merda No, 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 no Sono scarso, raga, sono scarso, boh, bella Dai No, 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 dai Che culo di merda Lo so Dai, vado più culo di merda Oh, io sono da piccino Non ci credo, ma le due Gaby, ma sei un topo No, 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 no Ma sei un topo di cugna Nascondi Mamma mia Mi offendo il tuo posto insulto Che gah? No, vabbè ma Non è così Non è così L'apare L'apare Avevo finito i coni Avevo finito i gol di bomba quel Ma sono un po' troccato niente di pro player Sei ingegno a fucciare il pro player Grazie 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 però non compro niente No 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 Dai Oh canne dai Oh canne God Stati zitto Ma come ne frega me Ma co Dai madonna Allora Sono un gamer di me Game Cazzo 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 Cinco Cazzo Cazzo Scri Cazzo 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 Sì, quanto? 3 hit No, me lo scudo No, io ho finito Mi rimazzo Mi rimazzo questo Meno un po' No Non mi rimazzo, no? Mi rimazzo Certo, andiamo in questi posti schifosi Stiamo ancora cazzeggiando Siamo tutti rivisi, è normale Mi manca il salto Andiamo lato Andiamo via No, l'automira Ok Brava che tiri la storm reverse Bravissimo Quindi noi siamo protetti Facciamo il stesso protetto No, ma No, dai Sì, che non è Pagliamo l'esca Pagliamo l'esca Ah, qua No, via Dai che è stata la serata Io sono morto però Crediti Wow, vedo l'esca Wow, vedo l'esca Prepa E' un Oh, gabri Gabri Ciao No, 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 no